Dyma i chi stori dda. Mewn tre dywyll ddi, mae yna stryd dywyll ddi. Yn y stryd dywyll ddi, mae yna dŷ tywyll ddi. Yn y tŷ tywyll ddi, mae grisiau tywyll ddi. Lawr y grisiau tywyll ddi, mae selar tywyll ddi. Ac yn y selar tywyll ddi, mae sgerbyde'n byw. Mae yna sgerbwd mawr, a sgerbwd bychan, a'r ci sgerbwd. Wwff! Ar noson dywyll ddi, mewn stryd dywyll ddi, tu ôl i'r tŷ tywyll ddi. Iaw! Mae sgerbwd mawr a sgerbwd bychan yn codi llwyfan. Maen nhw'n mynd i gael Cyngerdd. Wel, dyna'r llwyfan. Gyda llenni a chwbl. Bydd tyrfan dod i'n gweld ni. Dwy'n mynd i ddawnsio. Dwy'n mynd i ganu. A mae'r ci am wneud triciau. Wwff! Iaw! Gath, beth wyt ti'n gwneud ma? Cer o ma, rhaid ni'n rif eisiau nawr. Wwff, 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 wwff! Odo i wedi anghofio rhywbeth. O, alla ddim bod e'n bwysig. Dere i ymarfer. Syniad da. Barod? Barod. O, coesau lan a brechen ôl a neidio lan a lawr, ac ysgwyd nôl ac ysgwyd man a dawnsio hyd a wawr. Gath! Siw! Cer o ma! Wwff! Dwi'n siwr am o di wedi anghofio am rhywbeth. Pai becso, fe gofio di. Nawr, beth arall mewn i'n y Cyngerdd? O ni, beth am wneud hyn? Pws, drycha be nes di, cer o ma. Beth arall ti'n mynd i wneud nawr? Beth am i fydd yn wared yr adar? Clwc, clwc, cwac, cwac, sgrech, sgrech. Campus, beth amdana ti gi, a ti di wneud rhywbeth arall? Ar dderchog, mae hwn yn mynd i fod yn Cyngerdd da iawn. Miaw! Y gath na to. Am y to la, pws. Cer o ma. Wwff, wwff, wwff. Dere mlaen gi. Dere mlaen mawr, mae bron yn bryd i'r Cyngerdd ddechrau. Ar noson dywyll ddi, wrth lwyd dywyll ddi, mae'r sgerbydau'n aros i'r bobl ddod i weld y Cyngerdd. Ond... ble mae pawb te? Sneb ma. Wyt ti di roi posteri'r Cyngerdd lan yn y dre? Na, beth angofes i wneud. Wel, pai becso. Beth wedwn i'r bawb am ddod. Syniad da. Mr Penglog, i chi eisiau dod i'n Cyngerdd ni? Mae ddrwg na fi ac un ond dim hyn o'r un i si. Nes o! Dr Esgyn, dewch i weld ein Cyngerdd ni. Mae'n ddrwg iawn na fi fechgyn, ond mae rhaid i chi aros eich tro. Does neb yn gallu dod i'r Cyngerdd. Iawn. Y gath na to. Co, mae'r posteri gyda hi. Na beth oedd hi'n trial weid wrtho ni. A nynne gweud wrtho ddi am fynd o yma o hyd. Drian fach. Wff. Mae dy fi syniad, pws. Hoffet ti cael tocyn am ddim i weld y Cyngerdd? Miaw! Ie, gei di fod yn gynulleidfa. Wwff! Mewn gardd dywyll di, ar lwyfan tywyll di, mae tri sgerbwd yn cael Cyngerdd. Tra bo'r gath yn gwylio. O, coesau lan a brechen ôl a neidio lan a lawr, ac ysgwyd nôl ac ysgwyd man a dawnsio hyd a wawr.